Ja liigume edasi Tartusse ja annan sõna Kadi Kreisile, Tartu kunstikooli direktorile. Aitäh. Tervist. Väga tore päev on olnud, väga palju huvitavaid mõtteid, väga palju mõtteid, mis kinnitavad minu enda mõtteid või mis avavad hoopis teised vaatepunktid, aga tundub, et sarnased asjad on õhus. Ja ka mul on palju samu märksõnu, mida siin nii hommikupoole kui ka eelnevatel siin samas töötoas eelnevad esinejad on puudutanud. Aga praegune töötuba peaks siis käsitlema digipädevust ja digipöörde strateegilist juhtimist või süsteemset juhtimist. Ja mulle meeldib kujutada juhtimist loomingulise protsessina või õigemini komponeerimisena. Kuna ma olen maalikunstniku haridusega, siis minu jaoks on võib-olla kõige kodusem mõelda, et see on ühe maali komponeerimine, aga sama hästi võib see olla muusikapala komponeerimine või ükskõik millise loomingulise tegevuse või ükskõik millises valdkonnas komponeerimine. Ja ma arvan, et juhtidena me teeme seda, komponeerime ükskõik, kas me juhime siis digipööret, õppekavade arendust, ükskõik milliseid protsesse, me komponeerime ja selle peamine mõte on see, et või püüd on see, et me proovime leida tasakaalu või õigemini harmooniat, püüdlusharmoonia poole või selle tasakaalu punkti poole. Et kui ma kujutan ette maalimist, kus ma panen ühe värvi ja teise värvi ja siis vaatan, et see pilt on juba enam vähem või mingi tasakaal tekib, aga siis tuleb välismõju, näiteks valgus muutub ja kogu mu kompositsioon vajab uut lähenemist. Ja võib-olla mõnikord saab pilt nii valmis, et ma võin panna ta raami ja kõrvale tõsta, aga olles 15 aastat olnud koolijuht ja juhtinud erinevaid muutusi ja protsesse, mulle tundub, et need ei ole need pildid, mis kunagi valmis saavad. Ja nii ma suhtun ka digipöördesse, et meie oma meeskonnas mõtestasime, et digipööre on pigem digipöörlemine. Et nagu Mart Noorma hommikul ütles, et kõrgkoolidel oli väga suur tõuge kahe eelneva perioodi programmidega, samamoodi kutsekoolides on olnud e-võti ja vanker programm, mis on andnud väga palju jõudu ja olenevalt siis koolidest, kuidas nad on seda kasutanud, et just kui nagu mingid pöörded on toimunud ja on mitu pööret toimunud. Et seepärast ma ei tahaks jääda sellesse ühte pöördesse, vaid käsitlen kogu digipööret kui pöörlemist. Aga Tartu kunstikool on kutsekool, riiklik kutsekool ja me õpetame disaini ja kunsti valdkonnas. Ja see tõttu on mul siin üks väike alapealkiri veel süsist digilauani, mis aitab aru saada, millises olukorras meie oma valdkonnas tegutseme. Tänapäeva kujundajal, kunstnikul, disainerel on vaja võrdselt tunda väga arhailisi tehnikaid ja materjale, nii nagu kunagi võeti lõkkeasemest süsi ja sellega kujutati midagi kaljuseinale. Me kasutame täpselt samu vahendeid oma õppeprotsessis või ka loomingus või värvipigmendid, mida inimkond on alati tundnud ja kasutanud. Aga samas need inimesed, keda me koolitame, peavad andma näo või kujundama neid tehnoloogiaid või vahendeid, mida alles luuakse. Et nad peavad sama võrdselt tundma kõige kaasaegsemat tehnoloogiat ja kõige vanemaid vahendeid. Ja
Kutsehariduses on meie ülesanne kasvatada spetsialiste, kes osalevad uute tehnoloogiate rakendamises ja loomises. Me tegelikult ei tea isegi, milliseid oskusi on vaja 3-5 aasta pärast ja millised erialad on tööturul nõutud. Aga täna peame me neid inimesi õpetama. Ma loodan, et see, mis ma nüüd eelnevalt rääkisin, kajastub ka Tartu Kunstikooli põhiväärtustes, kindlasti selles 3 esimeses, loovus, meisterlikus, avatus, kindlasti ka nendes teistes. Aga kunstikooli juhina ma olen olnud mitu korda olukorras, kus tuleb luua süsteem, millele, mida veel ei olegi olemas. Või kuidas siis juhtida protsesse, kus me täpselt ei tea, kuhu me välja tahame jõuda või õigemini, mida ühiskond vajab või mida tööturg vajab. Umbes 20 aastat tagasi ühinesin ma Tartu Kunstikooli meeskonnaga ja siis tol hetkel oli päevakorras see, et kujundajad kunstnikud olid enda käsutusse saanud personaalarvutid. Umbes 25 aastat tagasi, aga umbes 20 aastat tagasi oli see, et tööturg neid vajas, inimesed juba töötasid ja vajas kiiresti, aga kuidagi tuli neid hakata õpetama. Täna ma võin 20 aastat hiljem saan ma analüüsida ja vaadata, kas see, need otsused, mis toona said tehtud, või need metoodikad, mis selle meeskonnaga sai loodud, kas need on olnud tulemuslikud. Ma võin öelda, et see on see pilt, mille ma võin juba ära raamida või mille me oleme raaminud ja kõrvale pannud. Aga nüüd viimase 3-4-5 aasta jooksul olen ma olnud olukorras, kus me käivitame õppetööd ja anname sisu 3D erialadele. Ma palun käivitada esimese video, mis võiks tulla häälega ja mis näitab, võib-olla illustreerib teile seda, mida üks peale keskkooli 2 aastat 3D erialal õppinud noor inimene kooli lõpus esitab. See on eelmise kevade üks lõpueksami esitustöö. We'll be right back.
Aitäh! Ma palun nüüd enda jutu taustaks panna käima teise video, aga ilma hääleta, et siis teie saate vaadata ja mina räägin. Et umbes 10 aastat tagasi, ma arvan, oli esimest korda, kus me mainisime oma koolis võib-olla sõna 3D või üleüldse hakkas tekkima mingi ettekujutus, mis asi on see 3D, et selliseid inimesi on vaja või selliseid spetsialiste on vaja ja see kuidagi puutub kokku kujundusmaailmaga. Ja mingil hetkel sai õpitud naabritest, soomlastelt, kellel oli ka olemas täiesti mängutööstus ja kus ühes kutsekoolis koos tööandjatega ja eurorahadega Soome riik oli andnud jõudu nende õppekavade, täiesti uue valdkonna õppekavade loomiseks. Meil õnnestus kirjutada esimesed õppekavad, kuigi tol hetkel, näiteks üks 5-6 aastat tagasi, tähendas 3D hoopis midagi muud, mis ta tänasel päeval on. Aga iga asja käivitamine vajab natuke rohkem jõudu või natuke rohkem kütust või natuke rohkem energiat. Ja ütleme, et kutsehariduses jagub meil enam-vähem vahendeid nii palju, et igapäevaste tegevuste hoidmiseks. Oli võimalus kirjutada Euroopa Liidu Sotsiaalfondi projekt, kust me saime natuke lisajõudu, et avada ja luua sisu 3D-rialale. Olime tegelikult olukorras, kus veel ei olnud tööturgu, kus meil ei olnud õpetajaid, kus ei olnud metoodikaid, õppematerjale, olid ainult entusiastid ja julgus ja teadmine, et seda on vaja teha. Sellel kevadel lõpetab 5. lend. Kõik need lennud on õppinud keskkoolijärgselt ja juba õppivad esimesed lennud põhikoolijärgselt. Ja alles nüüd me hakkame nägema oma otsuste või oma muudatuste tulemusi. Et hariduses on see probleem, et me ei saa kohe hinnata. Me ei saa hinnata isegi siis, kui õpilased lõpetavad kooli, me ei saa hinnata näiteks 6 kuud peale kooli lõpetamist, kas see meie antud haridus on täpselt see, mida nad vajasid. Me ei saa tihti isegi 2 aastat hiljem, tegelikult me näeme võib-olla alles 10 aastat hiljem, kas see haridus on jätkusuutlik, kas need inimesed on ühiskonnale vajalikud või kas need oskused, mida meie neile antsime, on ajas muutuvad või ajas arenevad. Aga olles sellises olukorras, kus sa tead, et on vaja kiiresti hakata õpetama või spetsialiste koolitama, siis nüüd jah, tagantjärele ma võin öelda, et mis asjad on olnud, millised olid õiged otsused ja enamus otsuseid on olnud õigeid. Aga kutsehariduses on meil pigem eesmärgiks praegu õppesisudes lõimimine, näiteks eriala oskuste ja üldpädevuste lõimimine. Ja väga õnnestunult on minu õpetajate meeskond loonud just 3D erialas näiteks kunsti ajaloo ja modelleerimise õpetamise viisi. Võib-olla see on, õpetaja viib seda läbi 3. korda, 4. korda, nii et varsti me võime nimetada seda ehk ka metoodikaks. Ja alguse saavad asjad tihti probleemidest. Meil oli probleem, et need noored, kes tulid õppima 3D-d, soovisid pigem programmiõpet. Või nad olid hästi tehnilised ja näiteks nad ei tahtnud õppida kunstiajalugu. Või õigemini see viis, kuidas kunstiajalugu õpetati, ei kõnetanud neid enam.
Samal hetkel pöördus meie poole üks koostööpartner, kes ütleb, et kas te ei tahaks, kas te ei saaks, kas te juba suudate modelleerida näiteks Tartu Jaani kirikut. Ja siis oli olemas õpetaja ja julgus, kellega koos me panime kokku sellise viisi, et kunsti ajalugu õpetatakse eriala aine, ehk siis 3D modelleerimisega koos. Või teine probleem. Olid inimesed, kes oskasid õpetada modelleerimist, ütleme programmitundmist, ja olid õpetajad, kes tundsid üldkunstiliste pädevuste õpetamise metoodikaid. Aga ühel 3D kunstnikul tänapäeval on vaja väga häid tehnilisi oskusi, aga ka väga head vormi, värvi, ruumi tunnetust. Neid õpetajaid, kes oskasid programmi, aga samas olid väga hea üldkunstilise tunnetusega, ei olnud. Ja vastupidi, need, kes oskasid programmi, neil puudus sügavam kunstiharidus. Ja minu ülesanne oli julgustada õpetajaid, kunstiõpetajaid minema tundi ja jätma siis tehnilised oskused õpilaste lahendada. Ja täna nüüd 4-5 aastat hiljem ja ma näen, et see kvaliteet, mis on õpilaste töödel, mida nad tunnis teevad, see on selline, mis vastab tööturu vajadustele ja kui me räägime oma valdkonna tööturu vajadustest, siis me ei piirdu sugugi ainult Eestiga, sest et need oskused peavad pädema rahvusvaheliselt. See turg on rahvusvaheline ja see töö on rahvusvaheline, et õpetajate julgus, meie otsused, koostöö, nende väheste tööandjatega, kes on turul, on loomas siis esimesi või esimesi põlvkondi selle valdkonna spetsialiste. Ja juhtimise ja tasakaalu juurde tagasi tulles, liikudes loomingulistes meeskondades, tundub, et loovust on palju, ideid on palju, tihti nad jäävad rakendamata, süsteemsust on vähe, kuigi iga edukas kunstnik või kujundaja on tegelikult väga süsteemne ja kasutab edukalt mõlemat ajupoolkera. Liikudes aga juhtide hulgas, koolijuhtide või ka ettevõtete juhtide hulgas, siis ma näen, et me jätame väga palju kasutamata sellest teisest ajupoolkerast. Me ei kasuta emotsionaalsust, me ei kasuta loomingulisust, me justkui kardame olla mängulised ja loovad. Ometigi kõik need asjad, ettevõtted, inimesed, keda me nimetame innovaatilisteks, oskavad kasutada neid kahte poolt koos. Ja ma soovingi teile, et teil jätkuks ka julgust. Teie õpetajatel jätkuks julgust ja oleks samasuguseid entusiaste, kes siis kolmerattalist ratast vändates tahavad lennata kosmosesse ja mõnikord on see ka võimalik. Ja ma jätaksin lõpuks käima ühe video koos muusikaga ja see on siis see sama õpilaste loodud kunstiajal õppematerjal, kus on lõimitud erinevaid oskusi ja mida on lahendatud erialatunnis. Ja ma arvan, et see sobib kenasti siia sellesse Kumu Maie tänase päeva lõpetuseks nägemise. Vabandust, viimane video.